Wa de de. Ai. Nana ma cha yin so ba. Oh, ro, ro, ro. Yusi kangkong de Khrista müsalam ko anizela za. Nyaki ai ihsanü anki danana ihsa chenira yitro aliso ko yitro mana. Ikira romina anki danana niko ko bekya yoshitala ihsa chenira yitro chero. Nyama ihsa tachicho tsü arüh chüroba nü tingge tsü ihsa lithrola ihsa sanyarü langnürü ikecho arüh tsuzarü otinü chürochobai. Atsü ngude lithrola sanyabanü konü yangthsathsabanü konü arüh tingge full time lithro amüng papalanü chüroba tsuzarü otinü chüroba ngude. Arühnü palu tsuzarü rü achoba, müichoba, ngu kanang kanyare, atsa nü kida arüh chüroba tsü ihsa lithro anyüh lesü ala, Tsingrangba ninglanü ala akidala, khüdunü khüdu, ninglanü akidanü chonü, akida lang khadanüba tsü, aro kanyang moko komano. Tsü kuna kudiba, sanyarünü konü, yangthsathsarünü konü, nührü khütoi diba lithro, la zenung ko, ko tinung ko, nührü apüm te, Dimapur Sangtam Baptist Lithronü, kanyang sinü kichure, lang ashu, tsingkang maya pekya, nührü ninglanü khüta apüm siba, ta nührünü tsri müsüsü konü, chüroba tsü, khütang kanyangre ko Tsingrangbanü, nührü chüronü la lolap kaba tsü, ihrü yutsirütinü amüwanungba bekya künü sasong, Tsingrangbanü nührü ala amüwajüng. Konü hila nührünü, palunü, akübo ashibong kyo ride, nührünü khüdu, palunü, ani tsü kha dikehba tsü nührü palunü, mahkhang khüdunü introduce akala, kanyanung, ko shomlantinü dikeh konü, atu dashi, ashibong khüdu idirünü, i nührü khyang ba pulpit i khaku jüre, dan ola kipa apüm tsü nührünü atsauba la kyote, yutsirüti ko hila püm lirü apüm amüwanung ngunung ko, tsüba alongtinü kilanü, ko hiba pulpit khaku jüre, kanyangre, arüh rocho nü, nü ayu tse chüro ko, ade sitsanü dangkhidangnang nyingcho te müchangnü. Ani so ko lithrola, tsara family tusü tete so, ihsa lithrola sa, ayadiba tusü tali so, lang anyu kamchong ko ihsanü dangkhidangnang nyingko, müchangnü tupatsa atsauba chüro chiche ko, shomünang ko atu münü rode. Arüh nüla khyabala ihsa lithro ko yutsirüti amüwanung so kola. Arühnü bichiba chüroba, yangthsathsaba pümchi, sanyarü dikehrü arüh sa apüm bichiba arüh ihsa lithrola chüronü lile. Lithrola arüh lithrola sa tusü tsara pamali mapatong, amüwanung la lithro anyüh ko santi apüm kamchonü amüwanung yoba chüroba. Ani la shomla te dikehrü ba tsingtsang pulpit arüh khyang kamnü chonü, Tsingrangbarü athroba langnüba liso konü arüh rocho kanyang se ihsa apümnü müchangnü dangkhidangnangnü. Achijaba Tsingrangba khyang ani se tishi arang. Langnünung shilüm azengtacho khüdu hita khire. Abüdongba ninglang sü roro, Tsingrangba-nü abi müwajünung. Abüdongba kulanü, yurünü nü müwajüre. Yangthsa yudile, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajü. la tete chingring chonü liba, lithro akela, sanyarü, women pastor, men pastor ko hiba lithro la mülung papa la langnürüti khütoi tsüro pümnü liro ko yudsirüti, yudsilarüti khütoi Tsingrangba püpünung abi kula tsüro pümnü liro, nührü apüm künyangse le kihchore ko nührü apüm khyang Khrista amüi salam hi müchire. Ihsa lithro alia shirütanung nengdang, bekhyah ashingnü Tsingrangba te nyümong khüdu, hita ihrü shirütanung nengdang kuba chang kola, dangkhidangnangnü yingcho kyola, Tsingrangba-nü chingi ihsa lithro alia shirütanung bekhyah atsa hirochoko, hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre, ihrü hiba lithro la, jüroba tsü ihrü müdhecho mahkhang la sitsa chonü, hila jürochoba mah tani süla, nührü te künyangre konü, yocho, yonung nengdang ihrü jürochoba lile hütsüeko, chomülang ko atuta shila, ihsa lithro alia shirütanü, abinüba papa la, amüwanung ngunung tsü Tsingrangba te ihsa apümnü, dangkhidangnangnü, ying pümsohnyire. Ihsa hiba mübü dikeh wünung shulüm, Tsingrangba rü langnüba atroba chinü dangkhidangnangnung, hiba lithro la women pastor, abi te amüwanung tsiyo dangkhidangnangnung kihchire. Chomülang ko atu, ihsa lithro alia, lasih lümnung tu thsaba, Tsingrangba rü amüi chah dikehnü, Abüdongba yu khüdu, chomüchinü, ihsa aro amüi khüdu la, nü thongke khüdu la, yusi lithro alia, cheta chote müchang. Tsingrangba rü achomang amüi tunü, lithro alia la, amüi chungcha, tu müdikehsoh, hila, anüla, rotsarüti nü konü, athongrüti, atoi, ikyakonü, alimih suro pamaling pochiba, longlüm kang Abüdongba, mübü kupoki, zeroko, nührü apüm te, Alisobo Baptist lithro la liba, yudsirütinü, Khrista amüi salam. Choba mücheye, chomüchi choba, atsü chürochi nengdang, ihsa müyude, atsü salam chomüchire. Anyüla, lithro chahnü, akünyangcho, atu, atsü chomüchiro, ta hila mütozah, akhi kyalanü, atüta ihsa lithro la, langnürüti, bekhyah khyang la, mülita, langnüte, ihsa lithro alia, bekhyah atüküm atüküm la ihsa shirüta ya bole bole, achar alia, mükiba asangka, ihsa lümchung chungdingko tani ihsa apümnü lithro tsü working calendar chungnü, ta tsü chung ihsa müshirüta jing, ta Tsingrangba rü achomang konü, achar alia mükiba müyakang, hiba cho tsü, ko hiba chungsika, ko atu mübünye tsü, Tsingrangba-nü ihsa lithro ani khyang chako, Tsingrangba khyang anengse jüre, hila sanyarünü konü, hiba tsingtsang, mütudangba Abüdongba nengla, künyangse khapuchicho nengla, künyang kihchore, ko mütozah, icha lake anengchotala atu chomüchinung, ta ate tiza, ihsa lithro alia shirütaba tsü, kienü konü müdhe yingya sonyere. Hila, chüronü, lirüti, anengse, ta ko müdhenyanung e, ihrü lithro la, atsü evergreen group lile, atsü lede müyamüra liba müsa müshiba yo kya khüdu lile. Atsü ikono, te tsingtsing sü müthsanung, kikira sü müthsanung, tange, atsüta ihrü müchangri chürochola, ya khüdu du, ikya khüla chire, mününung choba tange, khüta müthsaba nünung ko chüro lile, khüdu bangde khüdu, hita atsa müsonyere, anengse, künyangsenü, atsüta yakunü müsonungba, hila women pastor. Abükyü Ruth la lile, ta müchangrinü Ruth tu tsire. Abi mükünyangde, ya seseke chomüchire. Ya dikehba la chire ta shi, künyangnü dikeh yale konü, akhiulanü ta konü. Youth pastor, abükyüre, alung la lile, ya ihsa Dimapur chürore ko, mütozah, mükünyang tu chobulong chüroko, ya abükyü sü, atsü youth müchila, mükünyang dikeh yale, abükyüne, atsü alung la san. Hila, deacon, si kandang ya singre. Abi, atsü, lithro la, nyali abi ashung dikeh yare, tsü ya kishi ye, na chüro she konü, abi neng Stephen ta ipunü tsü chomüchi ikonung. Lepten dikun yasong yare. Abi sa, ami khüpile, ta nge zala. Ta khülang khüse no jero cho, tuma tsa chiko, ya abi sa makap bitola, tuda ya le kona, abi tsa muso le kono. Ila, atsar yolanü, tsa ka nungke, kanying shemo ka no jero nile, abi neng tsa, mucho mung nile, tuwa khüpila. Atsa ko atu shoma masa ta muchi muchi mule. Engare kono. Ila, nirezare tungdiba, abi yanü, abi likiba, adesü, atsüta kitsitsala, kadang yochungi, abi nengdang asi chero bai, abi asi toyi chero chola, wa tumo shimko, abi nengdang, hasa kong chero, titro dike bai, ta chungcha dike ya, ita pamle dike ya, abi la siking la, yonge si lam yaba, ang kanyumile, abi neng tungdiba nile, kanyare ba. Hila, nü tikeh küküye lowachiba, khüdu, mürochie, abi, ati yingchi, ati Dimapur la ro lirü, chi khüta khünu nü Dimapur la lirü, itsa khümba tsü, tungra hichonü, ati yingchi humechi yale, abi, ati lingang mi lile, ati shomana saila, müzi chita, atu kinü, shitsa bala, abinü, tungde tsa binü, ati Reverend lili kona, ati chomichile. Ini, seza lile, ko, ati dai sa ani solo Baptist ni kola, pastor tsan ko jo wa, tani atsiba, the youth pastor jo jo le, tani kam kam ko atao shi as a youth pastor ni ko, pastor in charge kam kam ko da ko, ya, atsala ati tsarang bara, lamcho khatsa, zengki na tsa, seminar ni chila. Adela yura da na tsa, aki kya tsa ni kam ko tini la, duda yale, tsarang ba kya ni se, chaya, tsaba ni chola, kong yale, ihsa, Dimapur yang di bala, liyaba, tura, anda, Reverend Freedom, Pastor Chana, ihsa, ni chola, ni kama yura, tsa, musu da, ni yang ya, mala, tsarang ba ni chicho ni ta. Kanya le na, iba akanya yo, o ira adora, ita shi ni le. Atu yo ni le ba, ma chero le temo yo, na ati chero le temo, ita shi kuna, chomachire, tsarang ba ni mo aja. Ade bekya akünyang yuchonung na Mister Ongchumong Jimmy ade sukor ade bekya yuchore. Ya, kuti. Ani sukor ni to, ima to, apa kuti, ni to. Ayo rata. Ka chansi ka ro mo si ko mang mo. Dimapur ni ko la. Sanya pa ko, sanya la ko. Ko ra ba cha ni ti ti ko si ko mo mo. Ko ti. Ko ra ba ni ba ta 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 mo wa te cho ko ra ba ni si le. Ko ni le kyan ti ko. Binyang se na. Dimapur ni to te, ali sokor ni to yang to, mai mai ni na, kanya le ko yo. Ko sin sin. Ya le. Pastor ba na, ire, ali sokor, si to, si to, to ko. Abinü akikya sangba, akikya ya kata mani yere ko. Manyara sangba, singra sangba ko, ali sokor ni ko. Ira Dimapur ni ko, pastor ba yang ko. La ni ko ra ti ro de. Mere la ni re la pom to ma la chu chu. Rono ta ko kingse ka se ni ya ko sa ta no ta mere pastor ba ni ki ko na ma ya no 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 cha ni ta ni no la ki ni pastor ba ta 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 ki ba. Ni ra ki ki ne ko ko to che da ko. Sa ko cho ko che. Hila. Ali so ko re tu ra pastor. Dimapur ni to la ro ka ko la ke mi la. Mu chi so ya ba hi. Ali so ko ni to ta chu sa. Ali so ko ni to yang ko. Ma de so na sa ma. Abu ki ko. Ali so ko ni to la. Nya ke ka tu. Dimapur ni to na cha ta ko lo lo. Kang ma ke mi la. Ni re na ka ka bai. Ta, nührü nükhi kung. Nükhi atu. Yucho khyang nükhi chako. Sunday apüm la. Apala nührü lithro nyichehcho. Nührü müdhecho kunü, nührü thade kunü. Nührünü. Zalo, zala, za chehcho kunü, nyicho ba, nü keh chehtacho. Ko nührünü müsucho. Nührünü papa nührü lithro la ashitro münü. Yucho lithro kila pamla. Sunday maybe. Nührü lithro tu. Nya soro pai. Nührü lithro kantu. Nü keh cheh soro pai. Ta hütsü nührü thade kunü. Nührü yangdong nila amünyi cheh lithro nü la. Ya ihsa tu wang cho cheh katro. Sunday maybe, kang maybe, ihsa lithro la la shi nung la pa. Nührü lithro la tu nung la ti so nung la. Nung pai. Ta hi Dimapur lithro la tsü amüdherü, gazette officer riku, retire riku, yangla lima tsü amüdherü, shibülung cho kunü, nührü thade kunü, nührü nyichehcho kunü, yucho nü mükyanung ta, za chehchehpo, yucho nü nyichehcho yung ta, ya kunü. Nührünü nührü ba nührü nyichehcho, dikehsohroko, kang mükyamila, dikehsohroko, yuchicho ihsa nü thali nü sa abi. Nührü jobali nü chita chi thali, apu yo münü to, yuchite. Dimapur lithro nyicheh münai. Künyang e, khütang künyang e. Tsü, künyang cho yu yu te te. Ata chomüchire. Ade bekhyah yurü achorü künü, hita tsanung, ade bekhyah. müthi, nü akang mübü tang, tsinü tsibi tsüti, alimih kuthsi linye, nü akang tseking linye, alu biyong binüsa, akang chinta müliche. Jisu chah yudsirüti, apüm nangki shulibai, atu anyüh mükichi, apüm tisa kulibai, alimih kuthsi linye, nü akang tseking linye, nü lu biyong binüsa, akang chinta müliche. Khrista chah yudsirüti, atu anyüh mükichi, apüm tisa kulibai, yuje la tsenüli. Alimih kuthsi linye, nü akang tseking linye, nü lu biyong binüsa, akang chinta müliche. Ila yuchonung Miss Ruth, adesü Women Pastor, adi abi khyang bekhyah yucho. Künyangre, ila lady chingring chonü liba. Tangla tünü nokonü, lithro anyüla sanyaba, ko lady chingring chonü liba, Assistant Pastor, Women Pastor, Youth Pastor nü nokonü. Yudsirü, yudsirüti, khütoi shibülung liro, nührü apüm khyang chingring amüla jüre ko, shomülang hila, Tsingrangba ninglanü, Khrista ninglanü, abi yu chomüchinungba, tsatsa chochonina, künyangsenü Tsingrangba khyang anengse chonü bede shemüsünü yare. Ihnü abala thabanü müwede, emiyo dangkhidangnangre. Apüm michah, apüm akorü kang Tsingrang, hiba bekhyah atsa, ateking atsa, nü müwajücho nü khyang anengse jüre. Wa, ih, shutsa la, tase mütse khüdu tangi, nü ninglanü, shemüsünü yanü lide nü nü yalong tro, nünü tu khüiba yu müwajüko, hiba hi yu kunü, ih ko anyirüti, ihrü apüm amüwanung sasong ko nü lede bichila. Ningla liba akang bekhyahti apüm nü khehla tu yochola. Atroba langnüba ching iyo akang nü khehla tu yocho dangkhidangnangre. Nünü khüta lüko lalang chorü tsa. Amen. Shomülang hila, khode ihsa lithro la, chonungba nengdang ta, chomüla ta, yusi khüta nü roko, ihrü sanyarünü ihsa, ihrü apüm chonungba e khode yusi rode. Hütsüta ihnü müchürochehnung mah-o khüdu surola, ene ihsa apüm müdheking liba khüdu, müchürochehnung mah-o ta liko tangi Tsingrangba amüi kula. Shomülang hila chürochehnung tsa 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 bekhyah jüde Tsingrangba khyang nengsere. Ko yoyingnü lümtingsohba khyang hütsüta, hütsüba yuchinü, yunü khüdula tsehnung konü hütsüba, alongdi ko hütsüba yusi konü, lümtingnü ihnü, khütang glory nü lümcho tunüo khangla, khüdubinü, hütsüta lümnürü atsa akhi amüde liba, lithro, ihsa Sangtam lithro la la tingmüde khangla, adiuba lithro khüdula ba abi yu khüdu chomüchinungba tsü, I nengdang khütang amüla ihnü lümcho, ko lümtingnü ihnü khütang iyo tosha lümlongla, chungtingnü hita yomele hita thsanung mah-o, khütang chungting, Thursday lashila khüta chungtingnü, alümla choda iyo lasibingnü azengtacho minü, lümting, trotingnü, chungtingnü, ta yu minü, külüptingnü roko, Thursday nyanya tashila tsüta iyo yunü tsü mah khüdu liko. Tangi ila siking mükyashangchehba khüdu ihnü. Khütang longmüziba khüdu hi mah konü I khyang tsü khütang mükyashangba khüdu thsako. Hütsünü ihnü iyo Bible tu kiwaba khangla ashibülung kulang baba. Ihnü dangkhidangnangko. Dangkhidangnang, dangkhidangnang. Tsingrangba I tu lümlong mühle. Khangla nühnü tu chosohnyero, tu yosohnyero. Nühnü I khyang ade azengtacho jüba ihnü. Dangkhidangnang, akikya cha bekhyah spend thsa, dangkhidangnang la spend thsa. Iyo amen thsa ihnü, iyo lümchungba tsü Korinthirü shidi ko Johan Gospel John la la chonyeko. Nang yesüla I khyang tsü chinü ki khisoba tsü Mark shidi lanü dikehnü khisocho. Ko Mark shidi khinü bade. Mark shidi 2 arüh 13 la khinü jobade. Jisu Khrista-nü Levi tsiba. Hütsülanü ih khyang question khüdu yochicho, ko hütsülanü changkanungba. Ihnü pathsa commentary ti tunang tunang ihnü langko, akhi amüdhe liba chata khüdu la nungba. Ih commentary ti refer thsanungba tsütale, langlong hütsüta khinungba tsütale ihnü hütsüta langdingko. Tangi tusü ih khyang Tsingrangba-nü langsohba mahkhang la nguchisohnyüba tsü. Commentary ti tunang tunang tumbalang tingso tangi hiba yunila tu focus thsasohnungba. Ila siting la achonaba khüdu licho hütsünü. Shomülang ihnü changdanyüba tsü Mark shidi 2 arüh 13 lanü 17 ila la ila changdanyüre. Khütang khehbalang khütang mümsele, tangi süla Tsingrangba ninglanü nührünü takhinanangnü yingsohnyüre. Mark shidi 2 arüh 13 lanü 17, ihnü ihsa apüm ninglanü ila khire. Jisu-nü Galil kihdi bekhamlang thali wücho, ko amülung amüla abi yang wücho, ko abinü arüh te tolong dikehcho. Ko abinü lakhu tside, alih mütsüthrirü nyüh khüdu, Alphaeus tsurü Levi, abi tochungku la pümwücho. Jisu-nü abi te yocho, ih irong, Levi-nü shemüsu abi iwücho. Akhanglang Jisu tsü Levirü kula yangtsupümde, alih mütsüthrirü ko münyirü adrong Jisu ko mono yola pümcho. Tunüo arüh adrong abi yola zehcho, yuzeng adorü khürü, sürü Farisirü thsacho, arühnü Jisu tsü alih mütsüthrirü ko münyirü te yangtsurü ta ngu abi mono dide tsingdhingcho. Tuepü abinü hitari yola tsuyongro, Jisu-nü hütsü yuchi la licho. Tsingrangba nengdang, akünyang jürü mütsüta, akünyang jürü mütsüta ta, mütsarü nengdang tsütare, ih amüsarü nengdang mah ta amünyirü tsinung rocho. Hiba hi yu khu Tsingrangba ninglanü changdanyüre ko ih khyang jüba tsü hi yu khu khüdu lile. Ihsanü khode Mark shidi hi thingnü bülungla. Lede ihsanü kihchinü, thapchinü, yuchinü liba azengtacho khüdu lile. Ko Mark shidi khüdu lanü ihsanü kihnü ba khanglela. Jisu Khrista-nü, thsayahiya adrong nguchichoba, tsangnangrü khyang chicho mahkhang la, abi khangde hajar nü hajar, hütsüta ichinü rüchiba, abi inü rüchiba. Tsingrangba yu nyinyeba, Jisu Khrista yu nyinyeba khürü, abi yo thsayahiya dinyerü khürü, mahkhang la tümütio Farisirü, Sadukirü khürü, hütsüta abinü nguchiba, abi yo dairarü khürü, adrong Jisu khangla, mono ira chicho hütsüta ihsanü, thingnü bade hütsüta ihsa khyang ngusohre ko ihsanü ngure. Tangi hila, chapter 2 verse 14 la, ihsanü thingkangla. Hila ih khyang question khüdu, tsingdhingsohba tsü. Hitoi hajar hajar abi khangde ira chiba. Tuepü Levi, why Levi ih khyang nangdhingsohba tsü hütsü. Jisu Khrista-nü tuepü Levi tu tsü ngucho. Mahkhang la tuepü abi tu tsü tsichehcho ko, tsichehsohcho ko nü hütsüba tsü ih khyang alangdhingba rosohcho. Kola ihnü Levi tsü süo khangla, Levi tsü süo khangla ihsanü thingkangla, Levi hi, alih mütsüthrirü hila tsitsanü chonü lile. Ihsa Levi la, ihsa context la thsange, political la ihsanü thingbade, khütang party politics ihsanü, kuthsi hütsüta langnürüti adrongnü yuchi müchoba kunü, ihsa Nagarüti chongchaba, ihsa Easternrü chongchaba, lang baba baba kula hütsüta chongcha mütoba. Kuthsi, müirü, mahkhang la arahkheh chorü, parü khürü yuchirü, arüh ata khüta liro ihsa apümnü müdhenü lile. Mahkhang la ayunglangrü hila du ihsanü underground lila. Arühnü tax collect thsaba kunü ihsa publicrü adrong bi achongcha mütosohrobai. Khangla hiri tax collector ti tsü müyurütinü khüta kihchinü yanung. Arüh khyang tsü khüta künyangnü khyüchorü, arüh tsü müyurütinü avoid thsarü, arüh mükihchirü, hütsüba tsü ihsanü tsüple ko ihsanü nyichehsohrübai. Alingba arüh tsü kuthsi müiba, mahkhang la parü kyo jüba, parü khyang amüi mülang jüba, müi mülang jüba, khürü tsü ko lilong ko, Levi nengdang ihsanü langdhingde, abi akang tsü hütsüta khüdu lichoba, ko hila thali nü tingba kuba tsü, Jisu-nü abi tochungku la pümngude abinü tsicho. Abi yola rüchi yacho kunü mühle, tangi süla püm yacho, tümütio ashila, mahkhang la tümütio khüsai thsaba püm yachoba, tangi Jisu-nü abi tsichoba, ihsa khyang Tsingrangba yula nyichehsohre, ko hila, iyo, ihnü shomülang hila ihsa te yongyeba tsü, lasih tingla, Christian without Christ. sacrifice, hütsüba nangdhisohnü, hütsüba yo, point ba tsü ihsa khyang hisohnyire. Ko hila, khode ihsanü, Jisu-nü khode Levi tsicho, Levi tsü khüdubinü kuthsi mükhyarü thsako linung sü kohle. Khüdubinü müyurü mükhichirü thsako linung sü kohle. Tangi Jisu Khrista-nü abi tsile. Abinü shemüsu Jisu iiwücho konü azengtacho la lile. Tusü patu nyinge mühle. Tusü alangtingba mühle. Tusü yonü mühle. Tangi sala abinü Jisu khyang iiwüchoba. Hütsüta azengtacho la ihsa khyang ngusohre. Ko hi kunü, abi akang la thsanü liba, abi akang la amünyirü jingba liba, kuthsi mükhyamürünü jingba liba, mahkhang la, limih-rünü mükhechonü liba, hiri apüm tsü abinü pehjüba khangla, khüdubinü abinü Jisu iiwüchoba, khüdubinü abinü Jisu yanglang hütsüta shemüsuchoba ihsa, Tsingrangba yula khyang tsitsanü yonü lile. Ko hila thali verse 15 la ihsanü tingkangla, akhanglang la, abi kula tsü, Jisu Khrista amüludi ko, abi kyoba alimih tsü tirü, amünyirü adrong abi kula pümcheh konü, azengtacho la khütang tsitsanü yonü lile. Abi kula tsü, tu thsanungba, abinü abi mülichicho du mah, abinü iiwücho du mah, tangi, he invite his friends. Abinü abi yo müyangrü mii invite thsachoba. Abi kyoba münyirüti mii invite thsachoba. Amüsarü ihsanü verse 15 la tingnüba khang, 15, 16 la tingnüba khang la. Hila alangtingba khüdu jüsohnyüba tsü. Jisu yola tsü süsürü pümcho. Mahkhang la Levi yola tsü süsürü pümcho khang la. Hila amünyirü adrong, alimih tsü tirü, Jisu amüludi ko Farisirü. Hila group adrong chürüta pümba ihsanü ngure. Ko hila ihnü ihsa lithro la yoba tsü, yongyaba tsü, ihsa müyurüti te, yutsirüti te yongyaba tsü. Ihsa yutsirü khüdu thsange sala, azikeh amülarü chürüta liba, asitsa amüdherü, mümüdherü, akhirü, mükhirü, achungcharü, alirü chürüta liba ihsa lithro. Hütsü du mah amükang müshadingde, yutsirü, müyutsirü, ihsa chürüta liba, yangdong la, lila ihsanü ko yutsirü lisohrübai. Hütsü kyoba, ko arüh tsü tu thsapümcho, hütsüla ihsanü tsingdhingyele. Arüh tsü tu thsapümcho khangla, yangtsurütanü, yangtsunü pümcho khangla, ihsa khyang azengtacho la yonü lile. Ko hila, yangtsu pümba, khode ihnü hütsüba, yutse tsü ngucho, i khyang hütsüba nyichehsohba tsü, riwürüti nguchi anyüh arüh yürüba müyela tsü khinü choba khangla, yutsirüti nengdang i khyang lümchehsohcho. Akhuti yutsirüti tu surola licho, arüh khüta müi mütsangta licho, arüh khüta tota licho, hütsüba tsü i khyang chotacho, ila sikinga chotasohcho, ko ihnüba, ihnü hütsüba, azengtacho yangchide, yula, riwürü shidi anyüh yürüba müyelanü, ihnü bekhyah benye ila kire. Yutsirüti atümung mütozah müi mütsangta licho ko, müi mütsangta licho ko, khüdunü khüdu te, arüh licho chotacho. Arühnü arüh kuthsi tsü arüh licho, arüh licho icho. Ko tsütacho aichi, arüh atümung yola tsitsa changtacho. Nyümong mükhu, amübü kula arühnü, amülung tsü shibülungcho ko, lasih alonglümnü künyangtacho. Tsingrangba nengse, ko atümungnü tsacho nengdang künyangta, arüh kula müchang tsuyongbacho, ko nyümong mükhu, Abüdongba-nü akhümchorüti tsü, arüh yola zikehsohcho. Hiba azengtacho kule lide chotacho. Arüh tsü, Jisu yola pümba tsü, tu thsapümba linung ihsanü lümdhingba tsü. Jisu tsü tu thsarüchicho, abinü yusi atsa, akhümchonungba, münyi la lirü khümchonü, tsangnang la lirü kyangchehnü, münyichehnü liba nyichehsohnü, müyutsinü liba yutsisohnü, thsayahiya nguchinü, hütsüta Jisu rüchichoba. Ko hila, yutsirüti, akhu yutsirüti, akang la tingnübade, arüh sü hütsüba kyoba, arüh licho apüm arühnü changtacho, süsü kibeba arühnü mülicho, arüh tsü tu thsanungba shibülungcho khangla, Tsingrangba yu todanungba, Tsingrangba nengsenungba, abinü nguchi arangcheh nguchiba, abi yo amüi, arüh khüta la changtanungba, arühnü hütsüta nguchi atsa nguchinü, Tsingrangba nengse, dangkhidangnang, khüdunü khüdu phamüling hijeda, khüdunü khüdu münyirü tronü, hila azengtacho la, atong kyoba ihsa khyang lümkehsohnyüba tsü, nyümong mükhu, arüh yola, yutsirüti tsü zikehcheh ko la hila azengtacho la, zikehchehcho, Tsingrangba-nü khode arühnü yocho inü, hütsüta nguchi luchonü, arüh lichola, arüh kukhila, arüh amülung la, nyümong mükhu, Tsingrangba Tsingrangba yutsirü, Tsingrangba chah yutsirü, Jisu chah yutsirü tsü, hütsüba Tsingrangba atroba kunü, zikehchocho konü Tsingrangba yula, ihsa khyang khütang tsitsanü nyichehsohre. Hila Khrista liro, hila yuchiba Khrista nyichehba liro, arüh lithro, arüh kukhi zikeh tu zikehnungba, hütsüba ihsa khyang hiba azengtacho kunü nyichehsohre. Ko hila, khode arüh hütsüta künyang kakümcho, Farisirünü yoba tsü. Arüh hila, hiri amünyirü yola, alimba tsütirü yola, tu thsabamcho. Yes, hütsü khütang ko shi apüm le khütang lile. Jisu Khrista tsü hiri amünyirü yola, tu thsabamcho. Ihsa yutsirü tsü hila tu thsabamro. Tu thsanung hila shibadongro. Ihsa yuti amüla lile. Anguchinung ko alangtinung amüla lile ihsa khyang hütsüba. Tsingrangba yunü ihsa khyang nyichehsohre. Jisu pümba tsü, Jisu-nü arüh khümchong yelangnü. Jisu-nü arüh khyang akang cheng yelangnü. Hütsüta arüh yola khümchoba. Ko arühnü hiba hi münyichehcho. Shutsa lala hiri Farisirü tsü. Khüdubinü kamadio ali adekirü. Khüdubinü akang dinü arüh lümlong aziuba. Arühnü yusi apüm arüh khehla biba khala. Luchinü müdhe kangba. Langnürü atsa thsako, tanyisüla arühnü yujeba akang nengdang tsüla mümüdhechoba, hiri Farisirü lile, ko ihsa yutsirüti sü, hütsüba yoba la, lirü mah-o ihnü hütsüba tsü, khüdubi ihsa te, tsingdhingere, mahkhang la, hütsüba tsü i khyang question thsasohrübai. Hila ihsa kukhila khode, Jisu tsü arüh yola tu thsabamchobai, hütsüba question tsingdhingde, ihsa nengdang, i nengdang tsingdhingba tsü, i hila tu thsanungba ko liro. Hiba lo i shibülung la, shibülung lirüti tu thsayaro hütsüba tsü, i khyang question thsasohrübai. Kang ayung i women pastor, youth pastor lanü women pastor. Mahkhang la i azanenü child Sunday school la, zichehba azarü khüdu. Tsingrangba nengse yaba azarü, mahkhang la lazalarü khüdu. Lede ministry la thsangesüla, mapa madingse busy thsa ihsa, alaa thsa mungkung dikehrüti, sanyarü sanyala dünü nüba khangla. Ihsa yutsirüti, lede busy, busy for Christ without Christ, ihsa aka adrong de ma. Lede thsa nurüchiba, lede nguchi nurüchiba, tanyisüla, ika iya kangla tsü Khrista müliba. Iya kangla tsü itsü tu nengdang tsü thsarübao. Tu nengdang busy thsarübao. Kukhila tuzarü khyang mii bekhyah müchichehrebai. Kukhila, atsüta kukhirü khyang mii bekhyah müchichehrebai. Tutu jeni khyang mii phone lanü hi hello thsanung mii bekhyah müchichehrebai. Busy tu busy thsarübai. Tanyisüla Khrista müliba busy thsaba ihsa yutsirü adrong lile. Hila hi tuiba nyichehsohrü khala. Disciple, arüh Jisu müludi, Jisu yola khüdebarünü apümnü, hütsüta ichirüchiba, rüchirebai. Arühnüsü thsaya liya nguchirebai. Arühnüsü Jisu khyang khütang trorübai. Tanye Jisu Khrista tsü tu nengdang nguchirüchinü, arühnü mii hütsüba müdhecho mah do. Yuchiba tsünü müludinü mii mütsak tsiba, kang bekhyah adrong kutsisohcho mah do. Hütsü kyuba mülü tsü nü lirü mah-o, i lirü mah-o, ihnü ihsa apüm te tsingdhingrebai. Christian kukhi khüdu, amüdherü kukhi khüdu, ihsa hütsüta lirübai. Tanyisüla Jisu tsü süo iya kangla hütsüba tsü mütsaba, ihsa lirü mah-o ihnü hütsüba question tsü tsingdhingre. Khode, Mati shiti thüre münga 8 la ihsa la thingnungnü. Hiri, hita yonü lile. Hiri nyitsarünü abi tunü i jingring trüre ta, arüh lasih itenü ashuza lile konü, Tsingrangba yunü yonü lile. Ihsa, adrongbi Christian kukhi khüdu, yutsirü kukhi khüdu, adrongbi hütsüta ihsa liro nyisüla. Khrista tsü iya kangla süo hütsüba mümüdheba, yutsirü yutsilarü adrong liba, hütsüta ihsa akang la lire. Kukhi khüdu tsü khütang atungde khüdu, nü Christian au khüdu, kukhi la ata khüdu, nü Khrista, Christian kukhi khüdu. Tanyisüla, kihla ihsanü lede thsachire, yuchire, let others see Jesus in you. Parünü nü chah tsü Jisu tsü ngusohng, Jisu tsü tikehsohng, tingchehsohng pü yurübai. Tanye, lede mungkung dikehrü, sako dikehrünü mii, nü chah tsü Jisu chah kehba sanye kang tsü müngu khangla, nü chah tsü Jisu-nü nguchisoh yaba tsü münguchi khangla, nü nengdang nü chah tsü hütsü mütingcheh khangla, nü tsurünü, nü tsurü khüdu ta hütsü tsü mütingcheh khangla, khütaba aparü münyi tsü nünü khümchochehnung, khütaba ihnü khümchochehnung. Ala tsü ihsa Dimapur la liba, lithro la liba, nührü nengdang, ala privilege akhiuba atsauba tsü to, müyutsirünü mükang müshalerübai. Khümüdeo nührü kurüm kushirü, Hindu Muslim rüsü, müyutsirü, Sikh Buddhist rü linung sü bale. Tanye nyümong la, khütoi bi Jisu nengdang nünü arüh te to tu baliro, as a Christian family. As a dikehrü khüdu. Khütoi bi nengdang, hiba Jisu nünü ko ihnü yutsiba, hi nengdang khütoi ihsanü yojüba liro. Mahkhang la ih, ite la ye, hiba khünü ihnü atungbi, ihrü, atazida, atara. Chari area women pastor ti, pürkidang nangba bekhyah khüdula, langnü larü, akhang müwajüng la, dikehrü müwajüng la, ihsa pürkidang nangba tsütale, ihsa dikehrü adrong, hütsüta khütang dikeh ihsala, busy, ihrü kehba tsü, Khrista müliba khanglang dikehrü, Khrista müliba khanglang yutsirü, adrong lile ko yuba dangkhidangnang, hütsüba nengdang, dangkhidangnang, longba dangkhidangnang, iba kyo ihnü hütsüba. Yula tsü ih yojüde, iba kyüsü hütsüla zehchoba. Ko hütsükunü, hütsü nyümong kinü, hütsüba yunü ih khyang khütang study thsasohba. Ih tu nengdang busy thsasohrüba. Ih tu nengdang khehpalangrüba. Hütsüba tsü ih khyang khütang question thsasohba. Ko shomülang ihnü yutsirü bide, ihsa ya shibülung yurüti yonyüba tsü. Mahkhang la thembanyüba, mahkhang la yangchinyüba tsü, Jisu-nü yoba tsü, ih hiba limih la roba tsü, ih hila liba roba tsü, tsü yingrü nengdang mah, tangi süla atsarü nengdang, amüsarü nengdang mah, tangi amümüsarü nengdang. Hütsüta Jisu Khrista-nü yola lile. Ihsa apüm limih la ditashi ihsa apüm achi achang süsü mühle. Ihsa apüm khüdu mahkhang la khüdu weakness lire, mahkhang la khübi mahkhang la ihsa khübi tsamyangba, mahkhang la hütsüta atsa tsüla longba lire, tangi Khrista ihsa khyang khümchoba, hütsü kunü, chingi ihsa hütsünü lichehnü yoba la lile, chingi Khrista-nü ihsa khyang khümchonü lile, ko hütsüba akhümcho tsü, nünü ko ihnü hütsüta kyonü, hütsüba akhümcho tsü biba baba, müyutsirü, ih kyoba, nü kyoba, hütsüta bekhyah khüdula, nüsü kümükyo. Suro amütsaba la liba, hütsüta mülichiba linung sü kohle, amüma akünyang la linung sü kohle, nü kyoba, ih kyoba, nyitsarü te khümchonungba, hila achangka ihnü azengtacho khüdu kiba hila changka yere. Anyüba Peter 1 arüh 3. Sünü apu ahechi ko atsa changkanung la ihsa tsicho, abi müdhecho ku ihsa amüsa akang lichehnung tsü, Tsingrangba amüsa zinü nangkurü ihsa khyang chako. Mangala tsü, hi khyanglangnü, nührü yutsi atsa zikehnung nengdang, nührünü atsauba nguching. Amüdheba chah abürü jangjang rüsiba, abürü jangjang rüsiba chah arangcho, arangcho chah Tsingrangba kyoba, Tsingrangba kyoba chah jünirü müila ko amüila tu. Nührü nengdang hiri atsa di tsare ko Abüdongba. Ko hirinü nührü thangchi likhang, ihsa Abüdongba Jisu Khrista müdheba la nührü azache ko anguchi kangsohnung hiba hi Tsingrangba yu lile. Ihsanü Khrista-nü kheba ihsa khyang nyümkehchonü liro, ihsa khyang tu tonü liro, hütsüba tsü ihsanü nguchinungba, libi tside, abinü hütsüta abi kyoba amünyirü, nüchehcho kyo ihsa münyirünü tu münyirü khümchonungba. Ihsa sumüzerünü tu sumüzerü trolanungba lile. Hütsüeko ihsa lithro, shutsa la thingnüba de yocho kyo, adrong ihsa lithro la, nguchi atsa nguchicho adrong yuchi tonü he. Ihsa youth la sanyesüla, limih ba la sanyesüla, mission nguchi, nguchi atsa, achung charü trocho, mane, jang department nü tsang, azarünü sanyesüla, lithro baba baba la, ba nührünü nguchi atsa, khütang nguchirübai. Kunu kinü sa sanye, ala baba baba lanü, nguchi lanü thüse sarübai. Künyangre, nührü athüse atsa, anyichi atsa, künyangre, tangi ihnü hila, individual te tsingdhingyaba tsü, nünü, nyü khüdu te sü khümchonü müleo. Nünü, nyü khüdu te sü sü, personally bokonü, as a Christian, women pastor, pastor, youth pastor, mahkhang associate pastor, mahkhang la music director khyang, ihsanü depend thsaba ihsa akang lirü mah. Oh, as a Christian, ihnü sü ihsa bi nguchi lileba, nguchi tingcho liro müliro, ihsa nyübo müyude hütsü tsingdhingere. Hütsüeko, khütoi la mükam liro ko künyangre, khütoi tase müzi ikyoba liri khangla, ihsanü shomülang dinü, thingi dinü, mahkhang atu dinü tusü, mükam dinü, khüdunü khüdu trodanü, Tsingrangba nengla yuzi thsa lichehba akang khüdu khüdu thsanung la konü, hiba yu kunü chehchore, chehra akang Tsingrangba-nü müwajüng. Yangre, Tsingrangba rü yuva soba lanü. Hila apümnü lirüti, müyurüti chehchode, Tsingrangba lanü kang dikehba la, la tu müwajüsoh. Ihsanü achangka khi thsanung, tangi süla achang nü du, dangkhidangnangnü zachonung, dangkhidangnang nü khüdu anyi ya, hila ihsa achang nü du dangkhidangnangnung, akohbe kyo nü tsiko, tangi süla, ihrü Sanyarü, Alisupur lithro la mongpong dikehrüti apüm hila chüronü lile, hütsüeko yangdong la tsünye süla, ihsa hila lithro la tsünye süla, asa phamüling tusü müling kola, hiba chinge ko atung yumung tsü apungu la, khenung nengdang ihsanü dangkhidangnangnung, ko anyüh la, thali, Shomüla ihsa hiba thapchi apungu nü kihsoko, hütsü nengdang Tsingrangba khyang anengse jünung ko atu devotional ko youth service, hütsü anyüh sü nengdang lile, hütsüeko, hütsü thapchi anyüh la sü, ihsa youth sürüti atümung ihsa lithro anyüh, lasih lümnü pütu thsabonü, atunü baba la, amüwanung thsanü kihchinung thsa, Tsingrangba rü lümnüba, Nisung kola hütsü nengdang sü dangkhidangnangnung ko achangka sü adikehla nü ihsa dangkhidangnangnü dikehcho kyola. Achangchi Tsingrangba-nü langnücho nengdang abi khyang anengse chola. Achangla Tsingrangba khyang anengse cho dangkhidangnangnü azacho kihta zacho. Achangla dangkhidangnangre.